El oficial irrumpió en la celda con una sonrisa torcida, su placa brillando bajo la luz mortecina del pasillo. Y me miró como si yo fuera un trofeo robado de una vitrina prohibida. «Chico bonito», murmuró con esa voz ronca que olía a tabaco y a noches largas en la comisaría, mientras deslizaba un cigarrillo entre mis labios temblorosos. «Tienes dos opciones, la ley o yo». En ese instante, con el eco de las sirenas aún retumbando en mis oídos, supe que Madrid no era solo una ciudad de sueños rotos, sino el principio de un infierno disfrazado de paraíso. Madrid me había masticado y escupido como un mal chicle de goma de mascar, de esos que se pegan al zapato en las ramblas invisibles de la Gran Vía. Había llegado allí con 19 años. Mochila al hombro y un corazón hinchado de ilusiones gallegas. Huyendo de las nieblas eternas de Ourense, donde el río Miño serpentea como un secreto que nadie quiere confesar. Mi nombre es Alejandro. Y en aquellos días, yo era solo un chico de provincia con ojos demasiado grandes para el mundo y un secreto demasiado pesado para mi propia piel. Amaba a los hombres en un país donde el amor, si no era hétero y católico, se susurraba en los confesionarios o se ahogaba en botellas de Rioja barato. Aquella noche de octubre del 2018, la ciudad bullía con la rabia de los indignados. Yo me había unido a la marcha por los derechos LGTB. No por heroísmo, sino porque algo en mi interior rugía contra las sombras que mi familia me había impuesto. En Ourense, mi padre, un maestro de escuela estricto como las normas de la posguerra, me había mirado siempre con esa decepción velada, como si mi afeminamiento fuera una mancha en el linaje de labradores gallegos. «Sé hombre, Alejandro», me repetía mi madre con voz de lamento, mientras rezaba el rosario por mi alma perdida. Así que en Madrid, grité consignas contra la homofobia rampante, contra los ultraderechistas que resucitaban fantasmas franquistas en las plazas. Pero la policía cargó. Y yo, torpe como un cordero en matadero, terminé esposado en el suelo, con la rodilla de un antidisturbios clavada en mi espalda. La comisaría era un laberinto de humo y papeleo, donde el olor a café rancio se mezclaba con el sudor de los detenidos. Me metieron en una celda minúscula. Paredes manchadas de grafitis borrados a medias, libertad en cursiva desafiante. Putos garabateado con rabia. Me acurruqué en el banco duro, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa, pensando en mi madre rezando en la catedral de Ourense, ajena a que su hijo estaba a punto de convertirse en titular de un telediario sensacionalista. Entonces entró él. Óscar. Alto, con esa complexión de torero que ha visto demasiadas cornadas. El uniforme ceñido como una segunda piel. Y unos ojos verdes que cortaban como el vidrio de las botellas rotas en las noches de Malasaña. Llevaba el pelo corto, militar, pero con un mechón rebelde que se le caía sobre la frente, traicionando la rigidez de su placa. Número 47. Dijo consultando su libreta. Pero su voz se quebró al verme, como si el destino le hubiera jugado una mala pasada. Se acercó. Sacó el cigarrillo del bolsillo superior, un gesto prohibido en las normas. Pero Madrid siempre ha sido un poco anárquica, y lo encendió para mí. Sus dedos rozaron los míos. Un toque eléctrico que me erizó la piel bajo la camiseta empapada de sudor y lluvia. «Chico bonito», susurró, inclinándose lo suficiente para que su aliento cálido me rozara el cuello. «Tienes dos opciones, la ley o yo».
Lo dijo con esa media sonrisa que prometía tanto peligro como salvación. Y en ese momento, el mundo se redujo a sus ojos. A ese verde musgo que recordaba los valles de Galicia. Pero teñido de la urgencia madrileña. La ley significaba una denuncia por alteración del orden público. Una llamada a mi familia que destrozaría el frágil equilibrio de mentiras en Ourense. Y quizás, solo quizás, el destierro definitivo de mi propia identidad. ¿O él? No lo sabía. Pero su mirada me decía que era un pacto con el diablo. Uno que olía a colonia barata y a deseo reprimido. Acepté. No por valentía, sino por esa cobardía que nos hace elegir el fuego antes que el hielo. Óscar me sacó de allí con una excusa administrativa, error en la identificación. Murmuró al sargento con autoridad fingida. Y me llevó a su piso en Chamberí. Un ático diminuto con vistas a la sierra. Donde las cortinas raídas filtraban la luz de neón de los bares de abajo. No preguntes, dijo mientras me tendía una cerveza fría. Solo quédate esta noche. Y yo me quedé. ¿Por qué en sus brazos? Esa noche, Madrid dejó de ser una enemiga y se convirtió en un cómplice. Óscar era un enigma envuelto en uniforme. Guardia civil de nacimiento. Con familia en Sevilla, padre militar jubilado. Madre devota de la Virgen de la Macarena. Había subido a Madrid huyendo de las expectativas sureñas. En Andalucía. Ser maricón es como ser hereje en la Inquisición. Me confesó una madrugada. Mientras fumábamos en el balcón. Con el tráfico de la M30 rugiendo abajo como un río enfurecido. Él tenía 28 años. Yo 19, él era el cazador. Yo la presa. Pero en la cama. Las tornas se volteaban. Sus besos eran urgentes. Como si cada uno pudiera ser el último. Y sus manos. Callosas por el entrenamiento. Trazaban mapas en mi piel que ningún atlas gallego había soñado. Me enseñó a amar sin pedir permiso. A susurrar te quiero en la oscuridad sin el peso de la culpa católica. Pero los secretos tienen raíces profundas. Y los nuestros empezaron a enredarse como las vides en los viñedos de Ribeiro. Óscar me hablaba de su vida en fragmentos, un hermano mayor casado con 3 hijos. Una prometida ficticia que usaba para tapar las habladurías en las reuniones familiares. Es solo un nombre. Ana. Una foto en el móvil. Decía riendo. Pero sus ojos se nublaban con el vino. Yo. A mi vez. Ocultaba las cartas de mi madre. Que llegaban como reproches envueltos en sellos de correos, vuelve a casa. Hijo. Ourense te espera con los brazos abiertos. No le contaba a Óscar de mi padre. Muerto demasiado pronto de un cáncer que se comió su rabia contenida. Ni de la tía que me había pillado una vez con un chico del pueblo y juró silencio a cambio de misa dominical. Nuestra relación era un baile precario en las sombras de Madrid, citas en parques ocultos como el Retiro al amanecer. Cenas en mesones sirios donde nadie preguntaba nombres. Y noches en su piso donde el mundo exterior se disolvía en gemidos y promesas. Esto es real. Me juraba él. Trazando cruces en mi pecho desnudo. No como las mentiras que nos venden los curas. Pero yo sentía la grieta. Esa línea fina que separa el amor del miedo. En diciembre. Cuando las luces de Navidad iluminaban la Puerta del Sol como un carnaval blasfemo. Óscar recibió una llamada. Su voz cambió. Se endureció como el acero de su pistola.
Sí. Capitán. En Ourense. Inmediato traslado. Ourense. Mi Ourense. La ciudad de termas humeantes y catedral gótica. Donde el pasado se enreda en el presente como humo de chimeneas. Óscar iba allí por una misión rutinaria, escoltar a un testigo en un caso de corrupción política. Uno de esos escándalos que salpican Galicia como lluvia ácida. Solo unas semanas. Me dijo. Besándome con urgencia en la estación de Atocha. Mientras el ave silbaba su partida. Te llamo desde el hotel. Pero las semanas se estiraron como chicle. Y las llamadas escasearon. Primero excusas, el río Miño me tiene atrapado en papeleo. Luego silencio. Roto solo por un mensaje, necesito espacio. Alejandro. Esto es complicado. El pánico me invadió como una ola del Atlántico. ¿Espacio? En Madrid. Donde habíamos construido nuestro refugio. Ahora Ourense lo devoraba todo. Volví a Galicia en autobús. El paisaje cambiando de asfalto madrileño a verdes empapados. Con el corazón hecho un nudo de alambre de espino. Ourense me recibió con su abrazo traicionero, las callejuelas empedradas de la Rúa Real. El aroma a pulpo con acento feira en las tascas. Y el peso invisible de las miradas vecinales. Alquilé un cuarto en un hostal cerca del puente romano. Y empecé a buscarlo. Óscar estaba en el cuartel de la Guardia Civil. En las afueras. Un edificio gris que parecía un monasterio laico. Lo encontré una tarde de enero. Bajo una lluvia que convertía las adoquines en espejos rotos. Estaba saliendo del gimnasio improvisado. Camiseta empapada pegada al torso. Riendo con un compañero. Su risa. Esa que yo conocía tan bien. Ahora sonaba hueca. ¿Lejana? Me acerqué. El paraguas temblando en mi mano. Óscar. Dije. Voz quebrada por el viento gallego. Él se detuvo. El color drenándose de su rostro como vino derramado. Alejandro. ¿Qué coño haces aquí? No era una bienvenida. Era una acusación. Me llevó a un café cercano. Uno de esos con mesas de formica y olor a café con leche quemado. Y allí. Entre sorbos nerviosos. Soltó la bomba. Estoy comprometido. Alejandro. Con Ana. Ella vino de Sevilla. ¿Y? Es lo que se espera. Ana. La foto del móvil. Ahora carne y hueso. La había traído para salvar las apariencias. Dijo. Pero sus ojos evitaban los míos. Clavados en el vapor de su taza. Sentí el mundo inclinarse. Como si el puente sobre el Miño se hubiera roto bajo mis pies. ¿Y yo? ¿Qué soy? ¿Óscar? ¿Tu opción secreta hasta que la ley te alcance? Gritó que no. Que era amor. Pero el amor no miente con anillos y promesas familiares. Salí de allí tambaleándome. La lluvia lavando lágrimas que no quería derramar. Esa noche. En mi cuarto de hostal. Con el rumor del río como banda sonora de mi rabia. Juré no volver a Madrid. Pero Ourense. Traidora como siempre. Tenía otros planes. 2 días después. Un sobre anónimo llegó a mi puerta, fotos granuladas de Óscar y yo en su piso.
tomadas desde un edificio de enfrente. Alguien nos había vigilado. Alguien sabía. El miedo se instaló como una niebla gallega. Espesa e implacable. ¿Quién? ¿Su capitán? ¿Un vecino chismoso? Empecé a seguir a Óscar. No por amor ciego, sino por supervivencia. Lo vi con Ana, ella. Rubia y risueña. Colgada de su brazo en la plaza mayor. Besándolo con la frescura de quien ignora las grietas. Él se dejaba. Pero sus hombros estaban tensos. Como si cargara el peso de Sierra Morena entera. Una noche. Lo confronté en el malecón del Miño. Donde las luces de los faroles bailaban en el agua como almas en pena. Dime la verdad. Exigí. Voz ronca por el frío. Esto no es solo apariencias. Me estás matando. Óscar se derrumbó entonces. Contra la barandilla oxidada. Y lloró como un niño en procesión. Mi padre. Si se entera, me deshereda. ¿Y Ana? Ella cree que soy el hombre perfecto. El que la iglesia bendice. Pero había más. Un secreto que apestaba a traición, el testigo que escoltaba era un político corrupto. Implicado en blanqueo de fondos del asunto. Y Óscar había aceptado un soborno para mirar hacia otro lado. Solo para salir de esto. Para tener dinero y largarnos juntos. ¿Juró? Agarrándome las solapas. Pero el dinero ensucia todo. Y yo vi en sus ojos el abismo, no era salvación. Era perdición. Nuestra reconciliación fue feroz. Un torbellino de besos y reproches bajo la lluvia. En ese malecón donde el Miño parecía susurrar maldiciones celtas. Volvimos a su hotel. Un tugurio en las afueras con sábanas que olían a desinfectante. Y allí. En la penumbra. Me contó todo. El soborno era de 50.000 euros. Suficiente para un piso en Madrid. Para una vida lejos de las expectativas. Pero Ana lo había descubierto. No por celos. Sino por un descuido, un mensaje mío borrado a medias en su teléfono. Ella me amenazó con contarlo todo. Confesó. Mientras sus dedos se clavaban en mi espalda. Dijo que si no me caso con ella. Va a la prensa. ¿Y tú? Tú eres mi debilidad. Alejandro. El conflicto me desgarró. Amarlo era traicionar mi propia moral. Esa que había gritado en las calles de Madrid por justicia. Pero dejarlo era morir un poco. Como arrancarse la piel en una terma urensana. Decidí quedarme. Por él. Por nosotros. Y empezamos a planear la huida, él delataría al político. Yo testificaría contra el chantaje de Ana si era necesario. Pero los secretos. Como el vino de Ribeiro. Fermentan y explotan. Febrero en Ourense es un puñetazo de invierno. Con vientos que barren las plazas como si quisieran barrer los pecados de la gente. Yo me movía como un fantasma por la ciudad. Trabajando de camarero en una tasca del centro. Sirviendo raciones de lacón con grelos a parroquianos que me miraban con esa curiosidad gallega. Mitad amable. Mitad suspicaz. Eres de aquí. ¿Verdad? Tienes cara de haber crecido con el Miño en las venas. Me decía el dueño. Un viejo con bigote de gallego eterno. Ajeno a que mi sangre bullía con secretos madrileños.
Óscar y yo nos veíamos a hurtadillas, un roce en la catedral durante la misa de los domingos, donde el incienso disfrazaba nuestro deseo, un encuentro en su coche aparcado en las termas de Outariz, donde el vapor de las aguas calientes empañaba los cristales como lágrimas no derramadas. Pero Ana era la sombra que nos perseguía. Una víbora sureña con sonrisa de flamenca y veneno en la lengua. La vi de cerca por primera vez en la Festa dos Mayos. Esa celebración pagana donde Ourense se disfraza de flores y mitos celtas. Estaba con Óscar en la Plaza de Ferro. Ella con un vestido rojo que gritaba pasión castiza. Él con esa expresión de perro azotado que me rompía el alma. Me acerqué. Fingiendo casualidad, Óscar. ¡Qué sorpresa! Del cuartel. Y ella me escudriñó como un inquisidor en Toledo. Tú debes ser Alejandro. El amigo de Madrid. Dijo con dulzura falsa, extendiendo una mano que olía a perfume caro. Óscar me ha hablado tanto de ti. Su apretón fue un aviso, sé lo que eres. Y lo usaré. Esa noche, Óscar llegó a mi cuarto hecho una furia. Con moretones frescos en los nudillos, había discutido con ella. Me confesó. Después de que yo me fuera. Me obligó a prometerle el matrimonio en junio. En la Catedral de Sevilla. Escupió. Tirando la chaqueta al suelo. Nos amamos con rabia entonces. Un sexo desesperado que era más guerra que ternura. Mis uñas marcando su espalda como mapas de escape. No lo harás. Le supliqué después. Acurrucado contra su pecho sudoroso. No puedes casarte con ella. Él me besó la frente. Prometiendo, delataré al cabrón del testigo mañana. Con el escándalo. Ana se irá al infierno de donde vino. Pero el mañana trajo la tormenta. Al amanecer. Un coche negro aparcó frente a mi hostal. Dos hombres de paisano. Con acento de la Guardia Civil. Me interrogaron en la recepción, ¿conoces a Óscar Ruiz? ¿Has visto esto? Me mostraron las fotos. Las mismas del sobre anónimo. Pero ahora con sellos oficiales. Sospecha de coacción en investigación federal. Dijeron. Y me llevaron al cuartel. Esposado como un criminal de novela negra. En la sala de interrogatorios. Fría como una cripta. El capitán, un tipo con cara de búho y bigote de dictador, me miró con desprecio. Tu amiguito se ha vendido. Chico. El soborno salió a la luz anoche. ¿Y tú? Tú eres el cebo que Ana le tendió. ¿Ana? La muy zorra lo había planeado todo. Fingió el chantaje para que Óscar confesara el soborno en una grabadora escondida. Y luego lo entregó a los superiores a cambio de inmunidad y una recomendación para su carrera en la policía andaluza. Dijo que eras una influencia tóxica. Me escupió el capitán. Con ese tono que apesta a homofobia contenida. Un maricón de ciudad que lo pervirtió. Sentí la bilis subir. El mundo girando en espiral. Óscar. Traicionado por ella. Pero también por su propia cobardía al no romper antes. Me soltaron esa tarde. Sin cargos, por ahora. Pero el daño estaba hecho. Ourense bullía de rumores, el guardia corrupto. El amante misterioso. El escándalo que manchaba el honor gallego. Lo busqué en el río. Donde nos habíamos reconciliado. Estaba allí. Sentado en la orilla.
con una botella de queimada a medio beber. El licor quemado reflejando las luces del puente. Me lo merezco, murmuró cuando me vio acercarme. Voz rota como un cristal pisado. Te arrastré a esto. Alejandro. Anne. Ella siempre supo. Desde Madrid. Me siguió. Nos fotografió. Quería atarme. ¿Y yo? Idiota. Creí que podía jugar a dos bandas. Lágrimas surcaban su rostro. Mezcla de lluvia y arrepentimiento. Y por un momento. Lo odié con una ferocidad que me sorprendió. ¿Y yo qué? ¿Oscar? ¿Tu juguete hasta que el juego se pone serio? ¿Tú, chico bonito, para las noches solitarias? Gritamos entonces. Bajo el rugido del miño. Palabras que eran dagas, él me acusó de ingenuidad. De haberlo empujado a la delación prematura, yo le eché en cara su hipocresía. Ese catolicismo de fachada que lo ataba como cadenas. Eres un traidor. Le espeté. Empujándolo contra la barandilla. Traicionaste al sistema. A tu familia. A mí. Él se defendió con un puñetazo al aire. No a mí. Sino al vacío, tú no entiendes. En mi mundo. El honor es todo. Perderlo por un amor como el nuestro. Es peor que la muerte. Pero en sus ojos. Vi el abismo, no era honor. Era miedo. Miedo a ser el mismo en un país donde el amor gay aún se juzga con crucifijos y leyes a medias. La pelea culminó en un silencio pesado. Roto solo por el chapoteo del agua. Me senté a su lado. ¿Exhausto? Y compartimos la botella. El fuego del licor quemando nuestras gargantas como penitencia. Ana se va mañana. Confesó al fin. ¿Y yo? Me enfrentaré a la junta disciplinaria. Perderé el trabajo. Quizás la libertad. Su mano buscó la mía. Temblorosa. Y yo la tomé. No por perdón. Sino por esa empatía cruel que el amor impone. Hablamos hasta el alba. Desentrañando nuestras almas como cebollas en una cocina gallega, el de su infancia en Sevilla. Donde los toros y las procesiones le enseñaron a ocultar el llanto, yo de Ourense. Donde el río me había visto crecer en soledad. Soñando con príncipes que no llegaban. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de las ventas. Nos reservaba el golpe maestro. 2 días después. Mientras Óscar esperaba su audiencia en el cuartel. Un incendio devoró el archivo del caso de corrupción. Papeles en llamas. Testigos evaporados. Y el político, el mismo que había sobornado a Óscar, libre como un zorro en vendimia. Sospechas cayeron sobre todos, sobre el capitán. Sobre Ana. Que huyó a Andalucía con una coartada endeble. Y sobre Óscar. Claro. El chivo expiatorio perfecto. Lo detuvieron esa misma noche. En una redada que olió a montaje desde el principio. Yo lo vi desde la calle. Esposado de nuevo. Pero esta vez como culpable. Su rostro pálido bajo las luces azules de la sirena. El pánico me invadió como una riada del Miño encrecida. Corrí al hostal. Rebuscando en mis cosas. Y encontré la nota, una carta de Ana. Deslizada bajo la puerta mientras dormía. Si lo amas de verdad. Aléjate. O lo hundirás más.
Besos. Era el chantaje final. El que confirmaba todo, ella había prendido la mecha. No por venganza, sino por ambición. Para escalar en la jerarquía policial limpiando su nombre. Lloré entonces. No de rabia, sino de una tristeza profunda. Esa que viene de saber que el amor, en tierras como las nuestras, siempre paga peaje con sangre invisible. Decidí actuar. No por heroísmo, sino por esa lealtad terca que los gallegos llevamos en la sangre. Como el vino en las bodegas. Fui a ver al capitán. Solo. Con las fotos en el bolsillo y la grabación que Óscar había hecho de su confesión al soborno. Un archivo que él me había dado por si acaso. Guardado en un USB como un talismán. «Libérenlo», exigí en su oficina. Voz firme pese al temblor de piernas. Ana es la culpable. Tengo pruebas. El capitán me miró con esa mezcla de asco y cálculo. Fumando un puro que apestaba a corrupción. Un mariconcito jugando a detective. Se burló. Pero las pruebas interesan. Habla. Hablé. Todo, el soborno. El chantaje. Las fotos. El incendio. Y en el fondo, sin decirlo, el amor que nos unía. Ese hilo frágil que Madrid había tejido y Ourense amenazaba con cortar. El capitán. Pragmático como un funcionario de la posguerra. Tomó notas. Hizo llamadas. Horas después. Óscar salió. Demacrado pero libre. Con cargos suspendidos pending investigación. Me abrazó en el pasillo del cuartel. Un abrazo público que levantó cejas y murmullos. Pero al diablo. Eres mi salvación. Susurró. Y en ese momento, bajo las luces fluorescentes, supe que el destino no empezaba en Madrid, sino aquí, en el barro de Galicia. Pero la libertad era ilusoria. Ana había huido. Pero no sin dejar minas, rumores en la prensa local. Artículos velados en La Voz de Galicia sobre escándalos morales en la Benemérita. Ourense, chismosa como un pueblo en romería. Empezó a cuchichear. Mi jefe en la tasca me despidió con una palmada en la espalda, no es personal. Chico. Pero la clientela. Y la familia de Óscar. Alertada por el escándalo. Cortó todo contacto, su madre envió una carta con una medalla de la Macarena. Para que reces por tu alma perdida. Nos refugiamos en una casa rural en las afueras. Un cortijo de piedra rodeado de castaños. Donde el silencio era nuestro único aliado. Allí. Entre fogatas y vinos calientes. Profundizamos en el abismo psicológico que nos había llevado a esto. Óscar confesó su pánico crónico al rechazo. Heredado de un padre que lo azotaba por debilidades, yo admití mi propia traición interna. Esa voz que me decía vuelve al armario. Es más seguro. Hicimos el amor despacio. Redescubriéndonos. Y por un tiempo. Creí en el final feliz. En un Madrid renovado donde seríamos libres. Marzo trajo la primavera gallega. Esa explosión verde que pinta los valles como un lienzo de Goya. Pero con sombras más oscuras. Óscar y yo vivíamos en una burbuja precaria. Trabajando él como guardia de seguridad en una fábrica de termas, un demérito disfrazado de oportunidad.
Y yo escribiendo artículos freelance para un blog LGTB en Santiago. Denunciando la hipocresía policial en casos de corrupción. Nuestros días eran un ritual de intimidad robada, desayunos con pan de maíz y café solo. Paseos por el sendero del Miño donde las nutrias jugaban ajenas a nuestros dramas. Y noches donde el fuego de la chimenea iluminaba nuestros cuerpos entrelazados. Susurrando promesas en euskera prestado. Como si cambiar de lengua pudiera borrar el pasado. Pero los fantasmas no se van con el viento del sur. Ana reapareció en abril. No como enemiga, sino como víctima fingida. Llegó a Ourense en un coche alquilado. Con maletas y ojos de ciervo herido. Buscando a Óscar en la fábrica. Yo lo supe por un mensaje suyo, ven sola. Es importante. Celoso y furioso. La esperé en la puerta. Bajo un cielo que amenazaba tormenta. Déjalo en paz. Le espeté cuando bajó del coche. Su perfume invadiendo el aire como una invasión sureña. Ella sonrió. Esa sonrisa que era daga envainada. No quiero guerra. Alejandro. Quiero confesar. Me llevó a un bar en las termas. Uno de esos con vistas al vapor ascendiendo como almas del purgatorio. Pidió 2 copas de albariño. Y allí, con voz temblorosa, soltó su verdad, no era la villana que imaginábamos. El capitán me obligó. Dijo. Lágrimas reales surcando su maquillaje impecable. Sabía de Óscar y tú desde Madrid, me contrató para vigilarlo. Para proteger la integridad del cuerpo. El incendio fue su idea. Para encubrir más sobornos. Yo grabé a Óscar para salvarme. Pero ahora tengo pruebas contra él. Me mostró un pendrive, audios del capitán jactándose de tratos sucios. Nombres de políticos gallegos implicados hasta el cuello. El shock me dejó mudo. ¿Víctima? ¿O maestra manipuladora? Sus ojos, cuando me miró, no eran de odio, sino de una soledad profunda. La de una mujer criada en la rigidez andaluza, donde el matrimonio es armadura contra el mundo. Te odio por robarme a Óscar. Admitió. Pero entiendo. Yo también amo en secreto, una mujer. En Sevilla. Que mi familia mataría por saber. Era lesbiana. Atrapada en el mismo armario que nosotros. Usando el compromiso como escudo. El entendimiento mutuo llegó como un rayo, no éramos enemigos. Sino aliados en una guerra mayor contra la hipocresía institucional. Se lo conté a Óscar esa noche. En nuestra casa rural. Mientras la lluvia azotaba los cristales como un requiem. Él se rió. Amargo, Ana. Aliada. El destino es un cabrón con sentido del humor. Pero la revelación nos unió más, decidimos unir fuerzas. Con las pruebas de Ana. Fuimos al fiscal en Pontevedra. Un hombre de cejas arqueadas y ética de posfranquista redimido. Esto es dinamita. Dijo. Ojeando los archivos. Pero peligroso. El capitán tiene amigos en alto. Nos advirtió de represalias. De sombras en las callejuelas. El alto trago llegó en mayo. Durante la festa da primavera. Cuando Ourense se llena de flores y feromonas. El capitán nos citó en el puente romano. Un lugar simbólico. Bajo la luna llena que teñía el Miño de plata.
Habéis jodido todo. Gruñó cuando aparecimos, Oscar. Ana y yo. Un trío improbable como una trinidad herética. Tenía a 2 matones a su lado. Excompañeros con miradas de lobos. El pendrive. ¿O acabamos esto aquí? Oscar se plantó. Pistola de servicio en la cintura, ilegal. Pero traída por instinto. No. Capitán. Acabamos con usted. La confrontación fue un torbellino de gritos y empujones. El puente temblando bajo nuestros pies como si el río aprobara el caos. Ana lanzó el pendrive a las aguas. Un sacrificio digital. Mientras yo grababa con mi teléfono escondido. El capitán arremetió. Puño alzado. Pero Oscar lo derribó con un gancho aprendido en gimnasios sevillanos. No hubo sangre, solo moretones y maldiciones. Pero el vídeo lo capturó todo, la rabia del poder corrupto al descubierto. Los matones huyeron. Y el capitán. Esposado por patrullas alertadas por Ana. Maldijo en arameo moderno, maricones y zorras. El Franco os maldice. El escándalo estalló como fuegos artificiales en San Fermín. La Voz de Galicia tituló Corrupción en la Guardia, un triángulo de secretos en Ourense. Velando nombres pero pinchando curiosidades. El capitán cayó. Arrastrando a políticos de la Xunta, Ana testificó. Ganando inmunidad y un traslado a Barcelona. Donde podría ser ella misma. Oscar. Absuelto de todo. Renunció al cuerpo, no más uniformes que atan el alma. Dijo. Y abrió una academia de autodefensa para jóvenes LGTB en la ciudad. Un refugio donde enseñar a pelear no solo con puños, sino con verdades. Y yo. Yo me quedé. Ourense, que me había ahuyentado. Ahora me reclamaba. Escribí nuestra historia en un libro semi-autobiográfico. Sombras del Miño. Que se vendió como churros en las ferias. Trayendo cartas de lectores que lloraban sus propios secretos. Mi madre. Al fin. Vino a verme, una visita tensa en la catedral. Donde el órgano tocaba Ave María y ella. Con rosario en mano. Me abrazó por primera vez sin reproches. Hijo. El amor es de Dios. Aunque los hombres lo tuerzan. Murmuró. Y en sus ojos vi perdón. El clímax emocional llegó en junio. Bajo la misma lluvia que nos había unido en el malecón. Oscar y yo. En el puente romano, ahora nuestro santuario. Nos prometimos no con anillos de oro, sino con palabras gallegas antiguas, por el río y las estrellas. Hasta que el Miño se seque. No fue boda, sino unión civil en un registro discreto. Con Ana como testigo. Riendo con su novia por videollamada desde Barcelona. Madrid quedó atrás. Un capítulo de Juventud Salvaje, Ourense. Nuestro hogar. Con sus termas que curan heridas invisibles. Hoy. En noviembre de 2025. Miro el Miño desde nuestra ventana. Con Oscar durmiendo a mi lado. Su respiración ronca como un laúd andaluz. Hemos envejecido un poco, arrugas de risas y cicatrices de batallas. Pero el amor persiste. Humano y frágil. Como una procesión en lluvia. No es final feliz de cuento. Sino de vida real, con tropiezos. Traiciones superadas y una empatía que nos hace más fuertes. Porque en España
Donde el sol quema y las sombras alargan. Amar contra el viento es el verdadero destino. ¿Y si el oficial no me hubiera llamado chico bonito aquella noche en Madrid? ¿Dónde estaríamos? Probablemente. Solos. Ahogados en ríos de silencio. Pero el destino, caprichoso, nos dio una opción. Y la elegimos.